Adorongso ta mulai paramingguata pinasa manon urutan acara di namarkur dung sidung epistel maredema inahana dung sidung makatidakkon hapersiaon maredema seksi perempuan dung sidung tikting maredema kurama. Horas madita salutna amanginang. Parhalado niurata pasahaton selamat hari Minggu madita salutna. Dina madohoti parminggu tita di sadarion. Siatuatama di tuhamu pason. Gajang di umur 12 ni roha. Atong di hamu manami nanami. Adorang so tapukka parmingguata. Tapahoma. Martang yang maita di bagasan roat tabi. Amen. Taparadema bukedeta maredema ita sian bukede nomor 520 sada ayat sada rodi ayat tulu.
Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tod di porbadia, na tumapalangit dot tanoon. Amen. Asi maroham diau ale Jehova, ay targogot doahu, maras dorohakku dohot dagikku, alayanggo ahu, tuhodo ahu marhaposan ale Jehova nikkudo. Odo debatakku, margurut tangammu madoakka parsoryoki, say palua maau sian tangan yakka musukku, dohot sian akka na mangalotongi ahu, ale Jehova, say unang paurak ahu, ay hodo na hujou, say palua maahu, marhite-hite hati gorammu. Haleluya. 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 Martangi ang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, para si roha na sumurong di sude jolma, dang di olani ho anakmu nasasadai, dilekodo ibana humopopami mamorsan dosa nami, sahat tuhau na pinarsilangi, say patugu maroha nami, asa unang ganggu roha nami, makkaporsiay hasesaan ni dosa nami, aso unang maddele hami, ala ni dosa nami, alay asapos si tuturo hanami di asi ni roham na godangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak hahulungan ni rohami. Amen. Tatangi homma sikak nipati di mingguta sadarion, imana dibuat sian pesalmen ono plualu ayat 5. Songonomma hata ni debata. Edeo kamuma debata, puji hamuma gornai, paledes hamuma dalan di ibana, namar hureta di halunganan, Jehova do gorna, jala marolop-olop mahamu di julona, ido anggo sahatna, atong rap mangidugugo mahita tutuhatta, lau mangulahon nahobartu patiknai. Ali Tuhan dibata, say pargugui mahami, mangulahon nahobartu patikmi. Amen.
tatopotima dosata di hadapan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suatu dosan, parasirohan na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus, si Pangulu hami halak pardosa na dangolon rotu joloni habangsa habadiomi, manopoti jala mangagukon dosa nami, maca jot-jot warsahi hami ho marhite-hite pikira dot, hata dohot pabahenan naroai, dang huholongi hami ho sian nasa rohan nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubaik kami, dibaheni tamado rimasammu jala uhumammu hami tuhamatian saliling nililingna, alay na mapurus mahami nuaeng tu asini roham na godangi, mangido sian nasa rohanami hasisaan ni dosa nami i saluhutna, say urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak hahulungan ni roham, si Pangulu hami dohot ala ni guarmu nabadiai, ale Tuhan say asima roham di hami hala nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisa ni dosa, aidang adong ibar ni i, ay salut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata, aleak kana gabe pitor binaen ni basa-basa marhite-hite sian asin ni rohana, hinorhon ni i, panobusion na marhite-hite Kristus Yesus i, na pinajongjong ni debata bayan habangsa parasian marhite-hite haporsiaon di bunarna, hasangapon ma di debata na digijang. Hata di dibata nanggapi turpu epistel di minggu palmarum di sadarion, imana dibuat sian buku pesalmen 72, mamuka sian ayat sada saat roh di ayat 10 sada, tajahama marsikat soring di ayat parpudi rapita majasa, Raja Hadameon sian si Salomo, ali dibata sai pasahat ma'akka panguhummu tu rajai, jala hati gorammu tu anak ni rajai. Asamar parbuehon Hadameon akka dolok dibangsui, jala maruli hati goran akka rubian. Sai homa dihabiari halak saliling adong mataniari, jala saliling tarida bulan marsudut-sudut.
martunasima diakka arinai partigori jalap manibuk hadameon rodi naswadong be bulan. Ikon marsoba di jolona akka pangisi ni halonganan jala dilatan ni akka musuna orbuk. Rapita ya sapsada jala sobaon ni sudera ja ibana udo akka parbegu mangoloi ibana ido yang gosahatna martua do akka natumangihon hatani di bata jala na upeopsa. Amen. Tabigima edesian inahanna.
nabadia Sai bujube di osune mangolu mana matepe Tahadidak ko maha porsiaw tay, songon na hinatindak ko ni dongata sa porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsia di dibata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di dibata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sentod di porbadia, adorang so habubuhan. Ido tuata na tumaw na bernit di panguhuan ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toro dong ditanom, na mula mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudlo tu siamu ni di bata Jahoba, amanai pargogo nasa tu dosani, di sima ibana, pai mamlaksogot tu tanaon, manghumi halak na mengulu dot na mate, au porsia ditodi porbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan yala Kristen akka na badia, dohot dia sisaan ni dosa, dohot dia tai na madok, mulak mangulu do sogeng ageng na halak nong mate, dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Tabigima edde puji-pujian sian punguan ina.
Shalom. Horas ma di damang nang di dainang nani haholongan di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Tapamanak ma titing di bagasan mingguta sadarion. Minggu tanggal 24 bulan 7 tahun 2024. Minggu Palmarum namar lapatan minggu mare-mare. Topik dihita sadarion di mingguta. Soalnya maridok hidama naroma rajamuna manopot ho. Titing nabarajolo pospel tabanan HKBP din pasar dipanggil rohanami asa mardala sudi diakah pospel tabanan damang dohot dahinang asa taparara mabarita tu nasida asalam gabi tu balgana huriata di pospel tabanan sok sorinang pospel persiapan Gianyar jumlah sampai sedarion di pospel tabanan 22 kakak Suaksoninang di Gianyar berjumlah 12 kakak. Namangihut songon jadwal ibadah do pelayanan di mingguta ganup madalama songon nasomal dangadong napola si pasahatot tuhita saluhutna. Nabatuluhon dana nasorang. Di bahasa-bahasa tua taru seda danak boru ima di keluarga di PJ Situmpul inang MNY Boru Hutapea ima di hari Rabu tanggal 7 Februari 2024 Maringanan Jalan Gunung Mas nomor Sia B Blok D Padang Sambian Kelot Sian sektor 5 dana nang naturasna hipasdo saluhutna Pedidion nabadia reguler sesuai dengan program Huriat tahun 2024, hari Minggu tanggal 24 Maret 2024, di Patupa Huriat do songon perdidion nabadia tutulu halak dak danak ima di pukul 7.30 ubita. Saya di pasu-pasu Tuhan sama rencana ni Huriata. Namangihut pendalaman Alkitab NHKBP Denpasar. Di Patupa do ima songon pendalaman Alkitab tun haboso bulung HKBP ni Huriata ima tanggal 25 Maret 2024 di hari Senin masuk di pukul 10 sia wita maringanan di gereja HKBP Denpasar dengan tema God is my Savior ima sian Filipi 4 ayat 10 tolu nani uluhon ni amang perdita resort amang perdita MCN Turi MTH asa dipangido rohanami asa sudima ruas ni Huriata dar mobi dinamoso bulung maddohoti PA naung nanaing di Patupa ibadah malam pasion di Patupa Huriata do malam pasion ima di hari Selasa tanggal 26 sampai dengan hari Kamis tanggal 20 Maret 2024 masuk pukul 10 sia 20 ubita asa sudima ruas ni Huriata nama dohoti ibadah malam pasion naung nanang hita pamasa di hari namangihut. Ibadah peringatan ima hari hamamati ni Tuhata Yesus Kristus manang Jumat Agung. Ibadah hari hamamati peringatan hari hamamati ni Tuhata Yesus Jumat Agung di Patupa ima di hari Jumat tanggal 20 Maret 2024 di ibadah pagi siang, sore, dohot dilanjutkan anon ima songon perjamuan kudus. Khusus ibadah siang masuk pukul 11. Selinai amanginang ibadah siang na somalna jam 10 gebi di Patupa Huriata jam 11 asai taingot bimai. Dukoni dilanjutkan don museng ima songon ulaun nauhohom. Jadi setabi di pamanat hamil museng masuk pukul 11 asa berdalan anon ulang nahohom ima dung sidung perminggota songon nasomal. Ibadah sekolah minggu untuk Jumat Agung di Patupa di pukul 7.30. Selinai sekolah minggu di Patupa pukul 7.30 dangadong be jam 10. Ibadah pasca subuh manang buha-buha ijuk
Buah-buah ijuk di Patupa ima di pukul 4.30 Uwita. Setelah ibadah diuruti ima songon kegiatan ni dari sekolah minggu untuk mencari telur Paskah. Dihimbau kepada semua jemaat dan sekolah minggu, remaja, naposo bulung dan orang tua asamat dohoti ulau ni. Peringatan Paskah pertama di minggu tanggal 27 Maret ibadah pagi masuk pukul 7.30 Wita, ibadah siang masuk pukul 10 Wita, ibadah sore masuk pukul 10.07 Wita. Peringatan Paskah Napaduahon ima hari Senin tanggal 1 April 2024 masuk pukul 10 sia 20 Wita. Rapat kaum amah dan lansia Dewan Koinonia ni Huriata mengundang sude ama lansia asa madohoti perabotan untuk seksi amah di Patupa. Rapot pemilihan pengurus seksi amah imana di Patupa di hari Selasa tanggal 26 Maret 2024 setelah ibadah Pasion Naparjolo dengan peserta 4 orang per sektor asa sudima sektor saya sampai sektor 11 makirim sudah ke perwakilan ni ruas ni Huriata. Untuk kategori lansia diundang mengikuti rapat pemilihan pengurus kategori lansia nah di Patupa di hari Rabu tanggal 27 Maret 2020 masuk pukul 11 Wita. Ima nama dohoti jemaat naung marumur 60 tahun tugijang. Persembahan bunga altar di Jalau Huriata dong songon persembahan bunga altar sian keluarga amang B manulang inang boru silain ima tu tanggal 20 Maret 2024 di Jumat Agung. Namangihud bunga altar sian Aji Silaban untuk minggu tanggal 21 Maret 2024 di Pasca Nabarjolo. Nabatuluhon sian keluarga HL Nenggolan inang nikade Dinda Paramita ima minggu tanggal 7 April 2024. Mula tema dinamang do dainang namang alir rohana memilihun akka nahubara marhite-hite pabayhon ni akka bunga tuhatama masu di akka pabena muna. Namangihud jemaat na di bagasan persahiton ima amang ije si tanggang dalam pemulihan pada saat ini. Kemudian statistik ibadah minggu tanggal 17 Maret 2024 tapola biasa kami amanginang buima amanginang mendohoti akka buah-buah marhite-hite warta elektronik nang di pasahat ni situa sektor masing-masing songsoni nang warta keuangan asa di pamanama amanginang polutung adong nasalah nah hurang dia ke penulisan di pasahat mah tu konsistori manang tu sekretaris ni Huriata asabui di pamanat tami gabi didinggan na Huriata. Nah terakhir ima ucapan ulang tahun dohot ulang tahun ni dongan Pastaribeon majelis dan jemaat Haga BPD Pasar Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran soksoni nang hot ripe ima di ruas ni Huriata namar ulang tahun di tanggal 24 Maret 2024 sahat itu tanggal 30 Maret 2024. Hatan itu hatta nagabi ujahan di acara ulang tahun songono malidok saya marningot maibana di sude akka pilihan si panganon sai talmisma di rohana akka pilihan mu si tutungon. Ima songon hatani di bata nagabi ujahan di acara ulang tahun di damang do da inang. Ima titing namanya sa di minggu sa derion sa di pasu-pasu masude rencana ni Huriata gabi baik sangat di goarna. Amin. Tabigima edde puji-pujian sian kur ama.
Tapara di mana edeta sian bukit de nomor 540 laos tapasaha ma piliata sada adot sadebi. Tuhan Yesus satu tagang hari-hari haroro naik dumoa naik radeau naik homas dona poso pina bulik Tuhan sirang-sirang dosai sai madalang dinyatiut mulai marajaki. Sai haposean hatana dunyi ida mudo sang sudeba bagana molodungku hataro. Tuhan Yesus saya utagang hari-hari harono naik gungoa naik rabea naik hobasto naposo pinapuli Tuhan sirang-sirang dosai sai madalang dinatiut upai marajaki.
Kami ni debatana sumurung sian salu naroha. Ima namang rajai atatemuna dohot pikira munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu Madita. Huriani Tuhata. Minggu sedarioni ma minggu palmarum. Nomor lapatan mare-mare. Jala nagabi camita. Imana tersurat di Evangelium misi Matius. Bidu 20 sada, mamukka maisen sada. Saha arodi ayat 10 sada. Sono mahatan di bata, tapi uti umma di baga sarwata. Dibongoti Tuhan Yesus huta Jerusalem. Lungi laho madapoton huta Jerusalem. Saha manasida tu sosor betpage. Madonoko dulu jitun. Sianima disuruh Yesus sisianna dua halak. Ninama. Laho mahamu tu sosor nadi julumu naun. Mamitor jupang hamu madisi tabat haludi. Sada rabdot anakna. Har-hari jala tugu hamumay tuaw. Jadi molotung adong namadok hatana tuhamu. Alu si hamuma. Narikot doi dituhani. Dungi pitor luason nama. Alay masa pesi songoni asa jupang na hinataon ni panurirangi. Pawahamu matuboru sion idama. Na Roma rajami madda manopoto. Nalabo dorohana haluri do hudulanna dot anak ni haluri buban. Dungi laho maakasisiani patupahon nani dokkon ni Jesus tunasida. Diwanasida mahaluri dot anakna. Diapeho ma ulus nasida tugicang na. Laos di pahudul ma Jesus tu atas nai. Di basya na toropi pahibakon ulos na sida tu dalani na di banari manalihi akarating nihaw jadi di paserakot tu si. Alay sude na toropi akka na di joluna nang namangihut siap pudipe marulupulup mangulupulupon Hosianna di anak ni Raja Daud pinasupasu manaro maritihite goar ni Tuhani Hosianna ma digicang. Jadi inabongoti ibana tuhuta Jerusalem gaur ma nasa hutai akanin nama ise dohalaki jadi dipadok na torobima Jesus panurangidoi nasian huta Nasaret na diluat Galilea ima sahakna. Dohot topik akamang idama na Roma razami manopoto. Lihat rajamu telah datang kepadamu. Dihita saluna minggu palmarum. Minggu mare-mare. Ima sada minggu na go'las ni roha. Buasa di go'las ni roha. Ala dipatadahod do tuhita ise tuhatay. Jadi dung dipatadahon ise tuhatay lam tabba ma hapor syaur. Ito naking edeni punganama sa tabay ma hapor syaur nami. Ala molo so takas tatadda ise do tuhata. Buido siga komitmetta namang huto ni bana. Jala buido siga nang uluto nakamang do tamakena. Alanido buasa gam lam gudang nuaing siga paru gamau ni jolma alan so takas do itadda. Ise do sabutulla Tuhani. Jadi asugari na takas disima lam ture akka perdalanan ni ngulu ni hita jolma. Alani akamang dutama kenang
Jamita di bagasan obason membangun komitmenta manghuton Tuhani. Na barjolo di togihon do hita marhite-hite tulpukon na barjol sahali di paboto to hita Jesus ima Tuhan. Dinabongot to atta Jesus to Jerusalem laho meraya ho Paskah. Paskah dang songon Paskah sesonari nata rayahon. Alay Paskah ima merayahon manang didok may hari kemenangan nasional di bangsa Israel. Alam mula na sida siyan Mesir. O para 30 tahun mana sida di Mesir. Alay mula mana sida tu Tanah Kanaan. Jadi setiap tahun di rayahon na sida do Paskah. Sudi da anak sahat tunan siya ikorodo mulak tu Jerusalem merayaho Paskay kecuali akan ang marsahit. Alania kamang ba golas ni rohado rona sida marpesta. Alani ahado artini Paskah marharruad siyan hata Pesah artinya melewati. Ima tulah ke-10 narode batamadok neng Roma mamulus huta Mesir. Jadi tada na Israel hamu setamu mabiru-biru baik kamu mai tu bitu ni jauh muna. Asa mamulus au tang manang nama hua perjauhmu. Alai mol sadong ku tadai marmatia Makkah buhabasulina. Jadi waktu Tuhan lewat dari Mesir, semua anak Israel sehat, hidup, tetapi orang Mesir secara khusus anak sulung mati semua. Jadi bagi Israel mereka bersorak-sorai, bagi orang Mesir mereka tangis dan duka cita. Itulah arti Paskah di Perjanjian Lama. Jadi ketika Yesus dan rombongannya pergi ke Yerusalem merayakan Paskah, mereka bersorak-sorai mengingat itu amanginang dan mereka selalu memotong domba sebagai korban. Tetapi Paskah yang harus kita rayakan adalah domba itu telah digantikan Yesus yang disalibkan untuk menebus dosa manusia, menebus manusia dari kematian. Alania kamang dinabongot hatta Jesus tu huta Jerusalem, roh Jesus madok tu sisianna, lao mahamu tu sosoran, buat tamu marisi adong di si haluli tabat rabdoh tanakna. Maulo adong manuku kamu basa betul munai dok kamu ma narikok di Tuhani. Jadi ba buharo ningate aku suruh manang na isi lupani si suruon buat juan dokom mamolo di dokon non basa dokom ma narikok di pedite na isi haroi denon naro ali basa pictor berani si siani borhat dang mabir na sida jalan nau kibak musai ujuro jol mamanukun basa boto munai narikok di Tuhan ini na sip atau ngakamang do tamakinang tabahas majo arti Tuhan di son. Bahasa asli ni Tuhan dipakai di tulpukon ima kurios, artinya Tuhan dan Tuhan. Tuhan. Jadi mulai do Tuhan ima napunani sudi. Napunani saluhut. Ido bahena halap Batak selalu do disebut Tuan. Jala dong do punga marga contohnya Tuan di Bangarna, Tuan si Hubil. I siam naharwan ni de akama. Alay unang lingotam unang salamu anggo marga na mabuat gelar ni halap Bataki dang napolala ni hela ni aritonak kami daw. Aritonang ko. Bahasa tabereng ma. Tulu do gelar di halap Batak. Opui, raja,
do Tuhan. Ido anak ni si Aritonong na perjolo di dok ma opu sungguh. Ido ubay na ro sinomensen opui nomensen. Ido ubay na ibay gelar tu ipurus opui ipurus. Dang opung akamang opui do. Ala opui ima jabatan na pinasato ala Batak na boy berhubungan do gijang banu gijang. Na boy berhubungan do banu gijang manang dok may supranatural ala ni opui de. Ido bahina na perjolo opsunggu. Opui sunggu. Na peduahon raja guguk. Mau dok raja ano tabas mamsay raja di sebutan na peduahon. Ima akka pemangku jabatan di pemerintahan. Ido bahin na halak Batak siya marga piadong. Di bata Raja Sonang, Raja Guguk, kan? Nah, bahasa bahin na patuduhon, hami pe raja do. Nah, alai Raja Guguk ido bahin na tabigi guk harazon na. Jala raja ima na mangatur. Ido bayi na diutata ditoba adong gelar Reza Bodar. Siya ide akamang utama kena. Napatuluhon Tuan Simare. Jinak Simare-mare Tuan Simare do. Adong gusto narito orang kan? Adong. Tak napaulala na helana o binarok ko daw. Molo Tuan ima akka pebisnis. Tuan ima akka bertiga-tiga. Jala akka bertiga-tiga do namora. Molo so bertiga-tiga do tang mamore. Ido bay na didok bertiga-tiga do siday na tabu. Alanya ha? Ala buo tong topu warga, topu turun. Topu dapat bala keuntungan besar, ali olo do tokit kerugian sedikit. Hidup bahina Tuan. Ala Tuan di bana gurang artana. Isegani ibana ihormati. Hidup bahina Tuan. Ala nido di bagasa turpukton uzuro jolma na asini madok ebasa hararamuna halodi dungiro sisia di tata Yesus madok narikot doi di Tuani narikot doi di Tuhani iro bay nahohom se dieme halodi tangi bisa dieme halodi ala porsia do napuna halodi molo dibuat Tuani sada ikomulak 10 ay seperti sedihana me alias sugari na di ba na pugusi ha ya anu beno na si polok kini hidup bahay na gudongan alay do nga pamijama da nga dong lagi jwa kanang akawaku din na alay ujulay ta mamijam to si agay da nga ro kipekuin na bahasa ala nang yakin buy pola kunay asugrit na yakin buy pola kunay hatop mukilalon na donon tabba-tabani inna on boro-boro tabba-tabana paula ko peranon nga mauli narana ido bahin na didok ti baga sa tulpuk to Jesus do Tuhan ato nga kamang do tamakenang ala Jesus do Tuhan ibararo na puna sa luhut na berarti puna ni ibararo sudi na adong dihitay di ahan mo ngakkan na di dompet munay, ahan di jauh munay, punana di. Mololomor hana mabuti macalui, rona me macalui. Karena Tuhan adalah pemilik segala sesuatunya. Hidup bayi na di dok namora tutu sangat damangi. Anak konna doau. Jadi ini adalah pernyataan orang yang beriman.
Karena Tuhan adalah pemilik segala sesuatu, maka Tuhan akan memberikan segala yang kita butuhkan, bukan yang kita inginkan. Mula na ingin itu na tunggudang gotong dah. Alai Tuhan lebih tahu apa yang kita butuhkan. Alani bahina di dok, bahasa pola kurso aku na manguluon. Sida kepiru na martonga-tonga langi isario debata. Balam maho. Karena di hadapan Tuhan sekarang sudah tersedia amanginang segala sesuatunya. Tetapi Tuhan mengingatkan kita, mintalah maka kamu akan diberikan. Carilah kamu akan menemukan. Ketoklah pintu kamu akan dibukakan. Artinya dang lianonne di hita anggo so jalo jala di bagasan hapor siao. Karena Tuhan adalah pemilik segala sesuatunya, kamang dutamu kenang, alani ido, ba, tang sudi dilayani sarupa. Di Tuhanon adil doon. Jadi bahasa, tang sudi jol mama more bae. Kasudah gudang jol mama berpikir, kenapa Tuhan tidak memberikan kaya semua manusia ini? Yesus pengedok ko ni sa lilingadong portibion, ikaw na lang guna pugus. Buasa, asa adong tanggung jawab minamora. Ala namoray, ikaw pikir honon na do, napugusi. Karena Tuhan yang memiliki dan menitipkan harta kepada orang kaya, dan itu akan diberikan kepada orang miskin. Nah di hari selesai do satu Kamis tuku pangguhami. Nyan holat turtami sa bandara tang pola herana asing biaw halaki. Ali do jol maher halak kupang ha. Cuman agak kupang modern mungkin. Doho tami berseminar penanggulangan human trafficking di Kupang. Jadi Kupang adalah juara satu penjualan manusia. Penjualan manusia. Berangkat vertikal, pulang horizontal. Itu siya mudah kenangi. Borhati bayana hipas do, merdala jongjong, alay mulai itarot tu Kupang, nga horizontal be, nga mayat. Jadi tiap hari selalu dibawa mayat kiriman tujuan Kupang. Semuanya adalah PMI, pekerja migran Indonesia. Bahasa buisongoni, nah dia adalah terjadi. Nah terjadi adalah nagudang do jolma di Hasyanganon memakai na adong di bana gabi hasusahan tudongan na jolma. Jadi bercerita adong Ibu Mercy boru apa itu boru kabu nggak tahu. Itu kuniba nama saya adalah orang yang selamat dari human trafficking. 8 tahun saya PMI di daerah ini, saya disiksa habis-habisan. Saya disiksa sampai tubuh saya ini mengeluarkan banyak darah. Ngeri mana mengurunin naroha. HP didok Tuhan. Yesus adalah Tuhan. Tuhan pemilik dari kehidupan. Tetapi kenapa banyak orang justru menyakiti orang lain? Justru yang dipakai artanai laho mengurubiak kajol mana bagus. Di sinilah kamang utama kenang ikon razumata bahwa apa yang kita miliki adalah titipan. Karena titipan itu suatu saat akan diambil. Maka ketika titipan itu belum diambil, pakailah titipan itu untuk membantu orang. Jalas oma soso di hita. Tabar banyak kadang yang nak kota, pacupa dohot seseorang, irayu-rayu, ay betah, tu sama hita, inna, dohot mau, belgaru gaji di sang. Jadi boleh dan digelap pun dokumen, digati sudi,
ujungnya saya isan disiksa ma boy manor gabi dibuat ginjal lay jantungnya do takkan asing nih pos rohatta sehat deh inarupanikan habe mulakan non ngagabi horizontal. Nah alani boy do lau hita paborhaton akan aku tay borhatu luar negeri boy, tetapi dokumen yang jelas. Lihat PT yang memberangkatkan itu punya badan hukum. Jangan asal-asalan, penting berangkatin na gabi jia dan dihita. Alani akamang perseadu hita, sudi natado piring uluton, sudi nataulahon, hola cara itu hal debatadoi mengurupi hita. Iko perseadu hita, sari hono ni debatado hita di nguluta, karena dialah empunya segala sesuatunya. Amin akamang utama kena. Buah pos doro hamuna nasari hono ni debata hita di nguluto. Pos di tate. Apalagi nuaing neng tamat nama akesema. Tudi ba museo psikolo ni narohana. Baru isuda. Jadi na jolo isuda nalasar rani jolma. Iko borhasa huta mamis tahuni. Angko neng tapola be cukup mahita bapain alanya alana sonari kita kaya dengan demografi. Tenaga muda sekarang banyak. Alani do mulu sudah nuaing di partikenon dan ucapan selamat bedokon. Selamat dangin nabe. Selamat menganggur inna. Alanya karena begitu banyaknya pertumbuhan demografi di penduduk, nah tenaga kerja persaingan sangat tinggi. Alai ko pos drohatta ayah nak ngiri bataru hita, mola nak ngiri bataru hita, iber na puna sa sudi, beko pos drohatta disi. Hidup bayi na didok, anak Tuhan tidak pernah menjadi ekor, tetapi tetap menjadi kepala. Alai itu tong, unang alai dok akan ngiri bataru hita, gabi mudum, gabi tidur nyenyak daong, alai akan ngiri bataru hita. Ikut berusaha keras do, berjuang keras. Unang songon di TikToki, baru martangi yang ibadah neng borhat gereju. Habis tormate tabrakan. Roma suruh medok. Bah, nungarodo hoina. Kenapa aku mati? Padahal aku tadi berangkat berdua katanya. Iya, kau berangkat berdua. Kau juga naik sepeda motor 120 km per jam katanya. Jadi artinya tak cukup martangiang. Ikut tunggu hati-hati. Ikut tongdo berhikmat di tonga-tonga ni ngulu. Unang tado kita Tuhan do na puna hami. Tuhan do na puna sasudi nahita rupani. Habi dang ado kita sahat tu na margoar hikmat. Napadua una kamang do tama kenang dibuat mahaludi Roma akasisiani Roma akazol manatoropi di pak beni ma ulusna. Di pahudul majisus di atas ni haludi. Sudima nasida madok Hosiana pinasupasuma raja naroi raja guarapi raja kamang ibadah rumah ngatur baris-baris ni gaja di rura pangaloan molo marsuru raja iko dosioloan molo nioloan Roma pangomuan molo sonioloan Roma hamaguan raja ikut dosioloan. Jadi baguarna pi raja alai ingot tamu argado rajaun. Jaladang adong raja naso pinaluas ni di bata. Mulai paluas pe satok kidui. Mulai so di paluas pe na satok kidui. Alanido di disada di Rom sapultulu hormatilah raja. Jala rajaun akamang utama kenang dihita hala batak tung masetakas dui. Hidup bahin na molo di hutata galang do mula di harajaon. Di isi na mabahin neng mabuat kepala desa di huta iko nga magalangi i. Habis tuak sapi piga jarikin hola nalani na mabuat akka kepala desa akka caleg do takkan asing. Ala adong semboyan galang mula ni harajaon. Alai akamang utama kenang
atar dia mah kehebatan ni raja nuaing di baga seperti kero. Merdu badu sudi gabi raja. Jala dangolo telu akar raja. Molo telu akar raja, raja si telu dui. Ilo bahena di utata na zulu marporang huta tu huta. Ala na marporang do raja tu raja. Dia molo laha mutu lagu boti. Molo huta di si dikelilingi bulu do. Hari pe berkama kenangi. Nah, molo diteliti i alanya adui. Nah perjula dok madok menyangkal angin dari Danau Toba. Bosola pulang ali Toba, ungali di hubang. Parsi borong-borong. Jam 11 murun dope miak makan. Ala ningalina. Suku kamu siaji, parsi borong-borong deh. Ali puasa di bayi di Toba dikelilingi oleh bambu. Nah saya namar porang gona julu raja tu raja, raja huta. Jola di pahabang anun hucur ni satu hora tu hure. Ala itu di bayi mahadang bambu-bambu akamang lutamakena. Iba ka raja na siya portibion. Raja na siya portibion ima raja na say mengalului hamonangan na jalan ngolo talu jalan menunjukkan harga diri yang sangat tinggi. Ala yang go raja imaji suson na terbalik go siya raja na di Portibio. Anggo Jesus halo di do dipilit hudulan na. Anggo raja na di Portibio ahay pilit. Lexus ma. Mobil-mobil narkeh. Imadalan na. Alanya harus memang patuduhon sangat betul. Patulun hasangapon jala dingkan. Baik kau maju naing. Ngaliwat opoy pur sa kabipiin na. Napepimipin rohani. Alay Roma liwat na opoy pur sa kabipiin itu dia tu bali. Hapi roy bani marsipeda motor. So na jangkal liberik kamu. Jangkal madah. Masih sepeda motor opung ipurs. Alai sepeda motor na merek Changhong Muse. Kan? Merek Cina. Ino bayi na sa diusahon, raja selalu yang terbaik dari yang terbaik dipakai. Itu dah. Alanya hai patuduhon bahwa narui sangap. Yesus hudu libana di atas ni haludi. Persoalan na haludi na malisino mantap hati adong dope kuda lebih jantan, lebih mantap. Tetapi dia kenapa memilih haludi? Dan yang dohonon na rakamang bahwa saya adalah raja yang damai, raja yang rendah hati, raja yang menyelamatkan, raja adil. Apa yang aturan yang saya bawa itu adalah aturan yang menyelamatkan dan adil. Jadi dang asing tikos natuson, asing tikos natusadao. Dang merlaku di harajau ni Jesuson namargoar standar ganda opung boru. Ngehai bigamu standar ganda opung boru di TikTok dia kamu nonton TikTok. Ay naman ng media, kan? Demo isang ibay TikTok. Ini naman nung gampang menyampaikan pesan. Nasobo terpe mabait. Sugay na martito na mamarzamita. Tarsono cerita ni opung standar ganda ni opung boru. Nya di sektor pitung horok ko ni pertanyaan. Lao ibana tu jabuni boruna mengunjungi. Dungi di bering ibana ma helana menuci piring mangambil. Toro ibana madok. Amang helah luar biasa helah bagus. Iko soni tu nama rumah tangga ini. Mantap. Dus ni roha do nama rumah tangga. Tak pola salah bawa menuci piring dohok mangambil. Asal madus roha muna nama keluarga. Lasir aku mamerko lain.
Sebulan ibana isi. Dugi sebulan lain, lau ibana tu jabuni anak na. Hape di bering ibana ma anak naon manuci piring doh mangapel. Parumen nai hudul. Toroi ibana madok. Parumen duduk sini. Apa maksudmu? Kau yang dijemputnya kau, ina madok dijemput. Nanyalap bohong itu maksudnya to. Nanyalap doh. Ibaiko anakku mangapel. Ibaiko bu ibana manuci piring. Parumen beguaro ho. Begon ina. Hape nak itu helana bagus lah. Lanjutkan ini. Hape itu parumena bah ina lepane. Imane dokona standar ganda opung boru. Dang adil guarri. Tangi keadilan hobar tulomani rohana dui. Ala hobar tuau adil maun. Ale mol takubar dang adilina. Anggo Yesus di sodang songoni. Yesus adalah Raja Damai. Dia datang membawa kebenaran dan keadilan. Dia datang membawa damai sejahtera. Dia datang membawa keselamatan. Ido bahin na sudi natoropi masih bahin ulus nabi. Masih bahin rating-rating menyambut Tuhan Yesus. Alanya hakamang ala di bereng nasida, inilah raja kita. Inilah raja kita yang menyelamatkan kita. Dunia ini membuat kita pusing. Dunia ini membuat kita tegang, anak kamang lu tamak kena. Erang tegang nuai ngak kepikiran jolmo, itu tuh televisi. Mahasiswa demon di kantor DPR ina. Gau. Musul saya di televisi. KPU on, begini begono na. Gau sudi. Dan ya kamang, gak bilang lo mau roha, ay baru naik negara namin na roha. Alani ketika sekarang dunia tidak ada lagi ketenangan, tidak ada lagi damai sejahtera, justru Tuhan mengatakan damai sejahtera rode sanau. Na petuluhon dung sahat Yesus bersorak sore jol mamadok Hosianna, Hosianna. Artinya engkaulah juru selamat, terpujilah engkau, selamatkanlah kami, hai keturunan Daud. Jadi slogan-slogan mengagungkan kerajaan Yesus. Napatuluhon ima dung sahat ibana tuhutai, dung ingkawar masuk di jolma arung mamanukun, isi do halaki harwa. Dung Roma mengalusi panurirang di ibana. Dia adalah nabi. Mula didok nabi akamang utusan menyampaikan pesan Allah. Alai ala Yesus ala rode bana sebeno gijang di bodi bana kabar sebeno gijak tuhita. Itu dah hapanulirang oleh Yesus. Jadi dang holan bentuk piktik beritai daw. Nung nga di pa buat Yesus, songot doon yang di bano gijang. Bidang dupe sapura reyay. Bidang dupe ka kursi. Gudang dupe kainganan. Na pinaredi di habu. Alani dua ubenaro. Kan ini duduk kota Yesus. Saya datang ke dunia ini untuk menyampaikan pesan kabar sukacita, kabar damai sejahtera, bahwa di rumah Bapakku masih banyak tempat. Jadi, mau larang pihak kejebut tadi pertibion, sukacita lah itu. Ala ingat rumah kita yang abadi ada di surga. Mau larang penuai kena songop pihak kabagas na, saya mudah-mudahan toradong. Ala ingat itu semuanya akan kita tinggalkan karena itu adalah kemas sementara. Kita akan masuk ke rumah Bapa di surga. Itu Nabi Nuh di Tuhan Yesus. Pesan dari surga dia bawa karena dia adalah Tuhan. Apa suasana di surga, dia bawa suasana itu ke dunia ini. Itu bahina di Kolose tulu di dok.
carilah perkara yang di atas, bukan yang di bumi. Maksudnya di siak kamang do tama kenang, pakailah cara-cara banu gijak di ngulum si sonarion. Anggo pakyomu do cara-cara dari portibion, song na somali nggak biasa. Alai asa ibaru ngulum, pakai cara-cara na siya banu gijak di tonga-tonga ni parngulutta sigano pare. Jadi itu luak kamang sebutan untuk Tuhan Yesus di bagasa terpukul. Yesus adalah Tuhan, Yesus adalah Raja, Yesus adalah Nabi. Kalau yang tiga ini tidak jelas, kita pegang, kita imani amang lo tama kenang, komitmen kita bertuhan akan kendor. Maka di Jumat Agung, orang-orang yang seharusnya berkata Hosianna berubah menjadi salibkan dia. Itu segala dah. Jadi komitmen itu perlu dibangun. Supaya apa? Supaya jangan mau diprovokasi. Supaya jangan gampang hancur. Supaya jangan gampang tumbang. Alani komitmen dalam Tuhan. Ikut tiuput tadi gomos. Soalnya di puan nama kita bayi maha person nami. Asal yang berkomitmen kami menghutukku. Asal ulang kampang madok salibkan Tuhan. Asal ulang kampang madok ay nabuhan ho Tuhan. Unang kampang kita madili madok ada ng tikos sa Tuhan. Burju duaw happy si roso ngonon. Minggu duaw alis si songonon na. Alay dengan cara kita mengenal Tuhan secara dalam, komitmen kita akan semakin utuh dan kuat. Alanido akamang utama kenang nung atakasbe tadada Tuhani. Ima mabailas rohata. Ido bayi naro naking pesta palmarum. Palma adalah pesta sukacita karena Tuhan telah kita kenal. Tuhan do na punahita, Tuhan do na mengatur kita pada dalam nguluton, jala Tuhan do na pasahat kita tuban wagijang. Jadi boy do ada kubikisonon luar biasa. Salah Romo. Gereja-gereja lain boleh memperkenalkan banyak tanda mujizat. Tetapi gereja kita bukan hanya sampai di situ, tetapi sampai membawa ke surga. Oh, tikos tutui naraku. Kagudang-gudang gereja hanya ingin yang enak-enak. Hidup bayi narong istilah nuaing gereja tanpa salib. Gereja tanpa salib. Maksudnya nunga gudang yang jolma unang manyaro penderitaan. Sonang manyang nguluon. Habe dang boy. Iko narupat tadung nguluon. Jala di bagasan penderitaan ido. Lamanad dahita di Tuhani. Ido bayi naro tatayos madok. Bagi siapa yang mau mengikut aku. Hendaklah ia memikul salib. Menyangkal diri. Dan mengikut aku. Jadi kalau kita sudah mengenal Tuhan siapa, penderitaan itu adalah terasa ringan. Pergumulan itu semuanya gampang kita hadapi. Karena apa? Tuhan do napunahita. Tuhan do mengatur saluhna. Tuhan do nama boto berita di Banu Gijang. Imam abornohi hita kamang, papos rohata maka persyai, marha persyaun di perdalanan ni nguluta. Selamat menyambut Jumat Agung, selamat merayakan Paskah. Tuhan Yesus memberkati. Martang yang mahita. Mauliati Tuhan, dilioko berita nauli dihami. Paposor rohanami, nahodo debatana punahami. Hodo Tuhan, hodo Raja, na mangatur ho perdalanan ng ulo nami. Hodo alito hapanurirang, na mabuat berita siya balogijang tuhami. Di paboto ho ko Tuhan berita dauli. O pala Tuhan nung atakas be hutadahami. Hodo syutonon nami. Di perdalanan ng ulo nami. Asa totong mahot komitmen nami jala ima laos paturehon gulu nami. Diha siya nganon. Atong paso-paso mahatamili Tuhan.
asa mangulay lam martabata baha porsyon nami. Ditatapo sudi ruas ni Huria mali Tuhan, nabuhay ro di bagasan o paso marsob batuho. Paso-paso malam tabay akahugon, akahay pason. Parguguya li Tuhan. Paposrohan na sida, disadok panggulmito ni ngulo na sida. Asa unang ganggu, asa unang humordit, jala madaw siya na lupa mo. Alaya sa apostrohan na sida li Tuhan, madala niya kapadalanan ni ngulo na. Diyak ka na marsahit, lam taba mo akahay pason. Diyak ka na marukil, leono mo hagugon. Paso-paso matutulay Tuhan akan na niulana. Gabi marhitay, gabi ro akka rezeki di sado akka ruas ni Huriam. Akan na soboy ro tutulay Tuhan, akan na nililianan ni Portibion, na nililianan ni akka ulaon, padua manasida. Marhitay asin ni Rohami. Unang luas ali Tuhan di ngonggo mi akka sibulis. Alay marhitay asin ni Roham, doot kwasom. Har-hari ma siya nakaraho-raho ni Portibion. Songsoni manang akka ulaw nami di mingguon, ima pasyon sa dua tulu dohot Jumat Agung, marulaw na badia sudi akarus niriam, sahat na merayahon kemenangan, ima ari Paska, sudi ima akarus niriam, marharing gason, ala nunga ditada na sida takas, isi doho ali Tuhan. Songsoni ma diakka na marsahit nuaing ima amang ersidalahi dot abang si tanggang dot akalan na asing na suwi bilang ihami leo malay Tuhan akka hahipasot songsoni ma dot akka na marulang tahun ulang tahun na tutubo dot na mamukka pardongan saripeon gajang umur dot akka hasadaw ni roha lito ni keluarga pasahato mo yali Tuhan ope nunga sipul hami manangihon hatam naing pasipulon nami ma, panubon nami tuho, paso-paso mami sa luna, mga sakon Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Tapuji ma tuhata, tapasaha ma persebata.
Debata nasito asa tujuan maraposan pinaglaru majari. Tapasa mapili at turupan ni Debata martang yang mahita. Ali Debata amanami ni Benogijang. Horo haruan ni salutsi lilenaring kado na solibasa na maliutus. Upasa tabi masya nilo mitu ami pilan nami tuho. Sejalo me gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu me jalan ramoti. Asa huparasyang hami pilianon. Pati bulan na rajo mo itonga-tonga ni Huriamlo di Portivion. Buhay marohanay mariteite to dim. Asalam utadahami gudang ni silalami tuhame. Asalam gagirhamado mo lihat tuho. Maritihiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin ibinagijang sa ipinarbadiya magwarmo sa ero maharajon mo. Sa isaot mo laman roham bili mo tongon songon ibinagijang. Leo matuhamis daro ng luas siya pare. Sa isa marusa namin songon panisa namin. Lido sa didongan na mardu sa tuhami. Unang hami tigit to pangujunan. Palua mahami siyan pangako. Jala hamu ma pasu-pasu siya Tuhan Debata, jala mulak mahamu di bagasad dami. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan Debata baho. Di sodako Tuhan Debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan Debata mabuhina tuho, jala di pasor homa damena tutodim. Amen. Amen. Sudah pangulan ni huriat tapasato di tonga-tongata. Selamat hari Minggu Marita. Shalom. Shalom.
ki arsak pe asini rohami nang pambainanmu hosi palu apangondian pe hapusan ho Tuhan hapusan ho Tuhan dan nama sohot asini roham nasanari koti audi parade tung alani asim doi sudi logoni arinang rodoni ari nang tanah laut bulan bitangi sudetino pami maka tindakon denggani basami dihamion haposan roham nasanari koti audi parade tung alani asim doi Diradeho dodamena manotong ditaguho doau didalaki marlas nirohau marpakirimon jalan marga go alabasami haposako Tuhan haposako Tuhan dan nama sahot asini roham nasanari koti audi parade tung alani basam doi Do